sai horas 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 boru dirajai. Boru Batak mabo unang sesile bani ai boru Batak mabo nang di dia peho nang di luar nadao asa tu pasa sude marlas ni rohanaro sai dengan masa bisa ni hari sai horas madi iring tuan ganu pari simora mapelbuk sai pembukti lagi-lagi sai mora matundu horas jalan gabi Bolo boido boru Batak naro pinar sitaro abi aledongan asa potro ada mangdai nangi mangara muti sasude na di roha maledongan nang di dia peho boru Batak mabo asa ia sasude na naro sai dengan ma sai horas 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 boru dirajai. Do diau, olah ni saut diau darong pena singai boru Batak do diau itu baga peison baga peisan holan hodo wasien boru ni tulang naisan begi Roma macai uli boru ni raja koma macai baga do boru Batak sai horas ma tu sude boru ni raja asap posro ada bangdai nang lama idohin Bolo boido boru Batak naro pinar sitaro abi aledongan asa potro ada mangdai nangi mangara muti sasude na di roha maledongan nang di dia peho boru Batak mabo asa ia sasude na naro sai dengan ma sai horas horas boru dirajai. Takas beja musuhan, takas do jago bona, takas mar boru raja, takas mahita mamora, manang AHP na masa, di tonga-tonga hita, molo mar boru raja pos roha jala